Croeso nôl ato ni, mae'n 2 o'r gloch a da ni wedi cyrraedd uchafbwynt y cystadlu sef prif seremoni'r dydd, Defod, Medal y Dysgwyr a Medal Bobi Jones. Mae yna rhyw fymryn o oedi arwyf yn y cyfrwy ar hyn o bryd. Oedden ni wedi gobeithio cychwyn y seremoni am 2 o'r gloch, ond mi awn ni yna'n syth unwaith da ni'n cael y go-ahead fel y petai. Ond o ran go-ahead, wel fe gychwynodd popeth yma ar y maes bnawn ddydd Sul efo prosiect 23 a chwilio'r chwedl. Mae hwn wedi bod yn brosiect uchelgeisiol dros ben yn dydi, wedi denu cannoedd yn agos i 1,000 o blant yr ardal at ei gilydd i greu campweithio yn edrych ar hanes a chwedla Sir Gaerfyrddin. O gwmpas y maes yma, mae yna feincia, mae yna weithiau celf, mae yna furluniau i gyd efo cod QR arnyn nhw. Da chi'n gallu clicio ar hwnnw a mae'n mynd â chi'n syth at y perfformiad. Ac un o'r perfformiadau hynny, da ni'n mynd i fwynhau nesaf, sef Merched Beca. Ifan, ti fod ymosod ar y gath gyda phawb arall? Cut! Ifan, dyna ti ffilmio, os nag oed ti mynd i wneud unrhyw beth na i wneud yr Andy. Na, sa'n trosto Ifan gyda fy ffôn i. No offence, Ifan, ond eith mam yn lladdu os o'n torri fe to. Os yna mae'n bod rhan o'r TikTok dy beth, nag oed ti, Ifan? Oed ti neu na, Ifan? Hei, gydewch lonydd iddo fe. Ti sy'n actor twm cydnabod, Ifan, arweinwr y cwbl, cymellwr y bobl. Ydy, a'i sgerdyn arfwisg a'i hetyn driw i gyfrinach i wyneb. Dere ymlaen. Pam nelle di bod ydyn carnabod? Achos fi yw Rebecca ei hun. Gallai gyd ddim fod y Rebecca a twm carnabod. Dim person go iawn oedd Rebecca. Ti'n gwybod? Dros na beth ydyn nhw'n galw eu hunain. Falle, ond hyd fwy na pherson ta beth. Hyd ysbrydolaeth y newid, a wan y werin, cryfder carnabod. Oce, ni da ti. Nag e hyd roedd y dillad i carnabod? Does neb di profi hwnna. Dim ots, yn berson y beidio, Rebecca yw gwraid y stori. Ac mae'n neud yn synwyr i rywun arall fod yn tom. A ti hwnnw, oce, Ifan? Ac mae'n dod i'r brotes yn y dref y fori, yn dwy ti. A dyw Ben ddim. Dim bai ar fi, rydw i lawr yn ti darben wythnos hyn. Wel, ydw fi'n credu, bydd rhaid i fi ofyn i mam gi. Dewch mlaen fod i'r diwrnod mawr. Amser i herio'r dref yna dangos i'r oedolion bod ni'n deall mwy na beth maen nhw'n sylwi. A dyna chi chydig o hanes Merched Beca fel rhan o chwilio'r chwedl prosiect 23 ac mae'r hanesion mae gyd i'w canfod ar hyd a lled y maes yma yn Llanymddyfri. Mae llwyfan y cyfrwy yn barod. Da ni felly am fynd draw at y Defod heddiw sef Medal y Dysgwyr a Medal Bobi Jones. Tawelwch os gwelwch yn dda. Pam planu pan mae'n rhuo, hau gwair pan fo'r gwynt o'i go, i be twtio'r bordor bach. Mae hi'n well pan mae'n hyllach i adael i'r storm droedio yn frwnt ar hyd blodau'r fro. Pam sgwennu pan mae'n dio, dweud gair pan fo'r byd o'i go. Y peth calla dalla di yw i awen i stewi. Ond, yn nerth yr hyferthwyr, mae na Gymru'n mynnu mwy. Er y bydd heb dywydd du, mae egin. Nid oes mygu hawl o geiriau flaguro yn ferw o aur hyd y fro. Awn am deiliach hydolus, yd y llan a blodau llys, torri a hawl brwyn y traeth a danadl ein dewiniaeth. Dwy'n syfu ar lili wen I'w rhoi ym mhair yr awen. Croeso i Defod Medal y Dysgwyr
a Medal Bobi Jones yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yma yn Sir Gaerfyrddin yn 2023. Do, fe gaethon ni seremoni gofiadwy iawn ddo, seremoni lawen a lliwgar. A wy'n falch iawn o weid bod y 6 awen wedi dod nôl i gadw cwmni fi fan hyn heddi eto. A fel nes i sôn ddo, mae blas yr ifanc ar y seremonia i gyd drwy gydol yr wythnos. Mae'r 6 anifail yn cynrychioli y 6 awen. Felly, mae'n fraint gallu cyflwyno yr awennau i chi yma, y prynhawn yma. Pob un yn cynrychioli anifail o chwedl Taliesin, a phob un yn cynrychioli y 6 phrif gystadleuaeth drwy gydol yr wythnos. Rowch groeso i awen cerddoriaeth, sgwarnog, a dyma ni, awen iaith, y milgi, eog yw awen drama, awen barddoniaeth yw'r dyfrgu. Yr hebog sy'n cynrychioli awen yr hyddiaeth. Ac yna, yn personoli yr awen gelf, yr iar. Heddi yw diwrnod y dysgwyr yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaer, a mae da ni 2 ddefod ar eich cyfer chi heddi. Mae Medal y Dysgwyr ar gyfer disgyblion rhwng blwyddyn 10 ac o dan 4 ar 15 oed, a Medal Bobi Jones ar gyfer dysgwyr o 4 ar 15 ac o dan 5 ar 20 oed. I ni'n diolch o galon i'r ganolfan dysgu Gymraeg am I nawdd i'r 2 seremoni yma ac yn ei llongyfarch am y gwaith gwych maen nhw'n wneud yn y maes pwysig hynod yma. Mae Medal y Dysgwyr yn rhyddedig gan gymor cymuned Manordeilo a Salem, a Medal Bobi Jones wedyn ni yn rhyddedig gan Fenter Dinefwr, ac mae'n diolch i'r 2 ohonyn nhw yn fawr iawn. Mae'r 2 fedal yn cael ei roi i unigolyn sydd y marn y beirniad wedi ymrwymo i ddysgu'r Gymraeg, yn ymfalchio yn eu Cymreicdod nhw ac yn gallu cynnal sgwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Nawr, rhwng y 2 gystadleuaeth arbennig yma, mae yna 8 wedi cyrraedd y maes a wedi bod yn brysur iawn yn wneud gwahanol dasgau yn ystod y dydd. O sgwrs gyda'r beirniad i sesiwn holi ag ateb gyda llywydd y dydd, y seren lleol Gwilym Jones. Ac mae'r dyfarniad wedyn ni yn seiliedig ar waith y bore, a dyma I henwau nhw. Nicky Shearer, Francesca Thompson, Gwilym Morgan, Daisy Haikala, Deryn Bach Alan Dyer, Millie Kate Barrett, Rhys Richards a Seb Landais. Beth am I ni felly gael blas bach ar y gweithgareddau? Shwmai, Gwilym dwi a dwi'n dod o'r Gaerdydd. Fy enw I ydy Frankie ac dwi'n byw yn Aberhonddu. Enw I ydy Deryn Bach a rydw i'n byw mewn Merthyr Tydfil. Fy enw I ydy Nicky Shearer ac rydw i'n dod o Fangor yng Ngwynedd. Fy enw I yw Roedd ac rwy'n dod o Abertawe. Fy enw I Millie Kate a dwi'n byw yn Pantasgallog, Merthyr Tydfil. Fy enw I yw Daisy Haikala, dwi'n byw yn y Gelli a dwi'n dod o Ffindir. Seb dwi'n dod o Sir Benfro. Heddiw rydw i'n cymryd rhan yn Medal y Dysgwyr. Penderfynais I dysgu Cymraeg achos dwi'n meddwl mae'n mor bwysig I parhau y iaith am y dyfodol. Os ydych chi'n siarad ieithoedd, byddwch yn cael mwy o galluoedd yn dyfodol a gallwch gael mwy o werthfawrogiad o ddiwylliant a hanes y genedl. Nicky sy'n gynta, a wedyn ar ôl Nicky fydd Francesca, ie? Mwynhewch cael profiad arbennig heddi, a joio. Beth o'n i'n edrych amdano heddiw fi a Gwyneth oedd prigolder a'r pa mor dda yw'r ynganu a'r brwdfrydedd at yr iaith.
I fi, mae'n profiad newydd. Dwi'n wedi gwneud ffrindiau newydd. Wnes I penderfynu dysgu Cymraeg pan oeddwn i'n 12 oed. Diwrnod diddorol heddiw, yn arbennig pan gofynnon ni cwestiynau Gwilym Jones ac gwrando ar atebion. Maen nhw'n grŵp arbennig ac mae'r safon wedi bod yn uchel tu hwnt. Ac I fod I ddweud y gwir, mae wedi bod yn hynod anodd I ddewis y cyndail trydydd lle ni wedi dewis yr 11 I ddweud y gwir, ond maen nhw wedi bod yn ardderchog. Mae Cymraeg wedi wneud fi teimlo mor agos I fy diwylliant a fy ngwlad ac mae'n ffordd I fi teimlo mor fel fi. Dwi'n mor diolchgar yr heddiw am popeth maen nhw'n wneud yma heddiw ac beth maen nhw'n wneud yn Gaerdydd eto achos maen nhw'n wedi rhoi llawer o cyfleoedd I mi a maen nhw'n wedi cefnogaeth I mi I fod yma I wneud y Medal y Dysgwyr cystadleuaeth heddiw eto. Fy hoff bwnc ydy Cymraeg yn yr ysgol achos mae'n llawer o'r hwyl. Hoffwn I athrawes Cymraeg yn y dyfodol. Ie, gwych gweld yr wyth yn cael gymaint o flas ar y gweithgareddau yma ar y maes y bore yma, ardderchog. I chi gael gwybod, beirniad Medal y Dysgwyr yw Gwyneth Price a Rhodri Siôn. Mae Gwyneth yn ferch lleol. Mae'n byw ym myddfa sy'n rhyw 2 milltir I ffwrdd o'r maes yma. A mae'n merched a 5 o wyrion hefyd yn byw yn yr un pentre. Mae wedi treulio rhan fwyaf o'i gyrfa yn Ysgol Tregeub yn Llandeilo yn dysgu Cymraeg fel ail iaith a cheisio ennill disgyblion I Gymreictod. Mae bellach yn brysur yn dysgu Cymraeg I oedolion. Mae'r Rhodri wedyn ni yn wreiddiol o Aberystwyth. Buodd e'n athro yn Ysgol y Feri ger Llambed cyn symud lawr wedyn ni I swydd athro yn Ysgol Rhos Afan, Port Talbot. Buodd e'n brif athro yn Ysgol Gymraeg Cwm Nedd. 6 mlynedd yn ôl, cafodd I benodi fel cydlynydd y Gymraeg yn rhanbarth Erw. Ac I ni'n arbennig o falch o weld Rhodri ar lwyfan Medal y Dysgwyr a Medal Bobi Jones, achos oedd e'n nabod Bobi Jones yn dda iawn, achos Bobi Jones oedd I dad. Beirniad Medal Bobi Jones yw Llunos Evans. Graddiodd Llunos yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Bu'n bennaeth ar y gyfadran Gymraeg yn Ysgol Gyfun Tregeub ac yna wedyn ni ym Mrod I Nefwr am ryw 30 mlynedd cyn ymddeol yn 2018. Mae wedi parhau I fwynhau dysgu ac wedi dechrau dosbarthiadau Cymraeg I oedolion yn ei hardal enedigol sef Coed y Bryn, Llandysul. Rwy'n galw nawr ar awen iaith I dywys Gwyneth a Llunos i'r llwyfan I draddodi, a Gwyneth fydd yn traddodi gynta gyda beirniadaeth Medal y Dysgwyr. Os wnewch chi estyn croeso i'r ddwy beirniad i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Ar ran fy nghydfeirniad, Rhodri Siôn a minnau, hoffwn ddweud ar y dechrau bod safon yr ymgeiswyr am Fedal y Dysgwyr dan 45 oed eleni wedi bod yn rhagorol. Bu'n fraint ac yn fwynhad mawr I ni I weld ei brwdfrydedd a'i hymroddiad i'r iaith. Yn y wybodaeth gawson ni ymlaen llaw ac wedyn yn ei cwmni y bore yma. Bu'n brofiad i'w drysori. Hoffem long gyfarch pob un ohonynt.
Diddorol i'w nodi bod nifer o'r cystadleuwyr eleni wedi dod i Gymru o dramor. Enghraifft, un o'r Fflinder yn siarad Ffinneg fel mamiaeth ac yn dysgu Swedeg ar yr aelwyd. Wedi bod mewn nifer o ysgolion ym Mhywys ac wedi dysgu Saesneg a Chymraeg. Un o gefndir Almaeneg ac yn dweud ei bod yn siarad Cymraeg fel trydydd iaith ac yn ei siarad a'i hysgrifennu i safon ardderchog yw un arall. O Genia mae un yn dod ac yn siarad môr naturiol. Diddorol hefyd i'w nodi bod sawl ymgeisydd yn cydweithio gyda rhiant sydd hefyd yn dysgu'r iaith ar hyn o bryd. Calonogol yn wir, ac efallai'n arwydd glir o lwyddiant a dylanwad cynyddol y sector dysgu Cymraeg i oedolion. Cyfeiriodd nifer helaeth ohonynt fel y byddech yn ei ddisgwyl at y ffaith eu bod nhw wedi eu hysbrydoli gan eu hathrawon. Hoffem ddiolch i'r athrawon hynny a chydnabod eu hymdrechion. Nid yn unig i drosglwyddo'r iaith yn yr ysgolion cyfrwng Saesneg, gwaith digon anodd, ond hefyd fynd y filltir ychwanegol ac ennill y bobl ifanc yma i Gymreigdod. Maent yn heiddi ein gwerthfawrogiad. Mae'n amlwg y gallai'r sector yma gyda chefnogaeth wneud cyfraniad aruthrol tuag at gynyddu nifer ein siaradwyr Cymraeg. Mae'r ymgeiswyr yn rhugl eu sgwrs ac maent yn falch o'r iaith. Dywed un, taswn i'n gallu rhoi siaradwr Cymraeg ar fy CV byddai'n anhygoel. Gobeithio, ar ôl y profiad yma heddiw, y bydd hi'n hyderus i'w wneud. Maent yn gweld gwerth i'r iaith ac yn ei pharchu. Ymddiddora nifer ohonynt mewn hanes Cymru a'i diwylliant. Cafodd un ei ysbrydoli i ddysgu'r iaith ar ôl darllen Aros Mai Gwynfor Evans. Pwy a wyr na fydd rhai o'r dysgwyr yma yn datblygu i fod yn gymwynaswyr y genedl, fel y gwnaeth dysgwyr fel Waldo, Gwynfor Evans a Bobi Jones a llawer arall. Ond nid addewid i'r dyfodol yn unig a welsom. Roedd yn amlwg fod y rhan fwyaf o'r ymgeiswyr eisoes yn gweithio dros y Gymraeg yn eu hysgolion ac yn cyfrannu at Gymreigdod eu hardaloedd. Enghraifft, yn trefnu ar rhedeg clybiau ysgol a lleol, yn cynorthwyo gyda'r siarter iaith, yn helpu i hyrwyddo'r iaith mewn ysgolion cynradd ac yn aelodau gweithgar o'r Urdd, yn eisteddfota ac yn swogio yn y gwersylloedd. Da iawn yn wir. Bydd y feirniadaeth bersonol fydd ar gyfer pob un ohonoch chi, gystadleuwyr, yn dangos ein hedmygedd o safon eich Cymraeg a chymroddiad iddi. Nid yw wedi bod yn hawdd penderfynu ar enillydd. Bu'n dipyn o ben tost i'r rhodri a minnau, yn dipyn o ben tost. Ond dyna braf i'w datgan bod nifer helaeth ohonoch chi yn llawn deilyngu'r fedal.
A nawr, mi adawn i heledd gyhoeddi'r dyfarniad. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Diolch o galon i Gwyneth am draddodi'r feirniadaeth ac y gwych clywed geiriau mor gadarnhaol wrth sôn am rheini sydd wedi mynd ati i ymrwymo at yr iaith Gymraeg. Ond cyn bod ni yn galw ar enillydd Medal y Dysgwyr, mae llunos am ddod mlaen yn awr i draddodi beirniadaeth Medal Bobi Jones. Rwch groeso os gwelwch yn dda i llunos. Wel, hoffwn yn y lle cyntaf ddiolch i'r Eisteddfod am y fraint o gael beirniadu'r gystadleuaeth hon yn yr ardal y treiliau 37 o flynyddoedd hapus ynddi, fel athrawes Gymraeg yn Ysgol Tredydd ac yna Ysgol Bro Dinefwr. Gwn o brofiad am y brwdfrydedd sydd ymhlith oedolion i ddysgu'r Gymraeg yn y blynyddoedd diwethaf. Teimla felly bod y gystadleuaeth hon yn rhoi anogaeth pellach i bobl ifanc sydd wedi gadael ysgol uwchradd i barhau i siarad a mwynhau cymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar bapur ac ar fideo, daeth un ymgeisydd i'r brig eleni. Ymddangosodd fel ymgeisydd brwdfrydydd ac yn un sy'n argyhoeddiedig ei fod yn mynd i ddefnyddio'r Gymraeg yn ei fywyd bob dydd. Wedi cwrdd ag ef heddiw a chael cyfle i sgwrsio ag ef, ni chefais fy siomi. Teimlaf ei fod yn angerddol dros ei ddefodol fel siaradwr Cymraeg, a llwyddodd i sgwrsio yn gwbl naturiol a hyderus gyda Gwilym Jones, llywydd y dydd, y bore yma. Yn wir, mae'n amlwg fod ganddo'r angerdd i fod yn llys genad effeithiol dros y Gymraeg ymhlith ei gyfoedion. Soniodd am ei fwynhad o gael mynychu gweithgareddau Cymraeg yn ei ardal ac am ymweld â'r Eisteddfod hon am y tro cyntaf. Teimlaf felly bod Seb Landais yn llawn deilwng o dderbyn Medal Bobi Jones yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023. Diolch. Diolch o galon eto i llunos am draddodi, ac i chi gael gwybod pan oedd Gwyneth eistedd lawr wrth yn ochr i gynne ar ôl traddodi, droiodd i ato fi a wedodd hi, o'n nhw gyd yn wych wedi cael gwefr, ac oedd gweld yr angerdd yn ei llyged i wrth iddi weid y geiriau yna wirioneddol yn codi calon. Camoliaeth yn wir i'r holl gystadleuwyr fel i ni wedi clywed, a gwych clywed bod na dilyngdod i'r ddwy fedal. Ar gyfer Medal y Dysgwyr, wi am ddatgelu, mae'r trydydd yw Nicky Shearer o Fangor, Cylch Eryri. Os wneud i sefyll ar dy drad i ni gael dy weld i Nicky, diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, gwych. Ar ail yw Daisy Haicala o Lanfaes yn Aberhonddu. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Daisy. Ardderchog. Ond mae'r enillwyr yn ein misg. Gai wahodd nawr y 6 awen ymlaen, a mi fydd awen iaith yn tynnu 2 flodeiglwm o berlysiau o'r pair. At fy chymig buddigol, ewch yn awr, ond dewch yn ôl.
felly, wi am alw 2 enw. Enillydd Medal y Dysgwyr ac enillydd Medal Bobi Jones. I gyfeiliant y ffanffer, Gai Wahodd, Gwilym a Seb i mewn i'r golau. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Pleser yw cyhoeddi mae enillydd Medal y Dysgwyr yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Gwilym Morgan. Daw Gwilym o Gaerdydd a mae'n ddisgybl yn ysgol uwchradd Esgob Llandaf. Mae'n gobeithio mynd i'r brifysgol yng Nghaerdydd i astudio Cymraeg a Ffrangeg. Yn ei eiriau fe ei hunan, mae'n caru popeth Cymraeg. Yn ei ysgol, mae'n helpu ddathlu pethau fel diwrnod siwmai symai a diwrnod miwsig Cymraeg. Da iawn ti, gwych. Yn ddiweddar, mae wedi ymuno ar Urdd i gael mwy o gyfleoedd i siarad yr iaith. Bu Gwilym ar gwrswogio yng Nglanllyn, a bob wythnos mae'n rhedeg clwb siarad ar gyfer y disgyblion yn yr ysgol. Enillydd cwbl heiddiannol wedyn ni. A phoblogaidd iawn hefyd, mae'n amlwg. Ac yn awr, pleser yw cyhoeddi mae enillydd Medal Bobi Jones yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Seb Landais. Credu bod Seb yn chilled. Hynod o chilled. Daw Seb o ardal Pen y Bont yn wreiddiol, ond mae'n mynychu Coleg Sir Benfro erbyn hyn. Does neb arall yn ei deulu yn siarad Cymraeg. Mi oedd ei hen famgu a thad cu yn siarad Cymraeg, ac wedi sawl cenhedlaeth, mae'n braf clywed fod y Gymraeg yn ôl yn y teulu ar wefusau Seb. A fel llawer o bobl yn y cyfnod diweddar, mae wedi dysgu Cymraeg ar-lein ag apiau fel Duolingo. Mae wrth i fodd yn ymarfer siarad Cymraeg pan mae'n cwrdd â phobl Cymraeg hefyd. Wel, i ni'n gwybod bod yna gefnogaeth
enfawr y tu ôl i'r ddau yma, a wy'n disgwyl clywed hynny nawr wrth bawb sydd yn rhan o'r seremoni y prynhawn yma. Felly, gadewch i ni gyd i adnabod camp Gwilym a Seb drwy ailadrodd y geiriau yma. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Gwilym a Seb Gobaith Cymru. Gwilym a Seb Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Gai wahodd chi o'r diwedd, gewch chi gymryd eich sedd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Seb, dyr yn ôl. Seb, dyr yn ôl. O, fi'n joio Seb. Mae beirniad y ddwy gystadleuaeth nawr yn mynd i ddarllen cerddi cyfarch i'r enillwyr. I Gwilym Morgan, Prif Ddysgwr Urdd Gobaith Cymru 2023. Iaith dy chwarae a straeon, iaith dy hwyl, iaith dy holl freuddwydion, llawn bywyd o hyd fydd hon, Gwilym yn nofn dy galon. I Seb Landais, enillydd Medal Bobi Jones, Urdd Gobaith Cymru 2023. Yn iaith hen dyfraethineb, un criw iau rwyt yn creu diddordeb, a thwen yn llawn doethineb sy'n aros sy'n swyno, Seb. Diolch o galon i'r beirniad am ei gwaith yn tafolu, llongyfarchiadau i bob un cystadleuaeth y prynhawn yma, fel glywon ni i chi gyd, pob un ohonoch chi wedi wneud eich gwaith yn arbennig. I derfynu'r seremoni, fyddwn ni'n canu ymdeithgan yr urdd, a mi fydd y geiriau wedyn ni yn ymddangos ar y sgrin i chi yn ymuno mewn yn y canu. Felly, i ni amddod ar ddwy seremoni yma i ben, drwy lon gyfarch, Gwilym Morgan, y Prif Ddysgwr, a Seb Landais, enillydd Medal Bobi Jones, Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023. Llongyfarchiadau fawr iawn. Bonedd glad gyda'i gweri, boes yn grymant gyrru bron, merched mwyn a llanciau, roeddant ged ar affer hon. Dewch a'i thelyn ddeilas fwyn, yn a lawon symle swyn, adlais odlau gig a brwyn Cymru fydd. Sain cerdd a chan, hen Cymru lan, heddiw ladwo Cymru wen Cymru lan. Plant Cymru ni, hen Cymru gyd, oedd o'n enw Cymru lan.
Wel, dwi yma efo'r enillwyr Gwilym a Seb. Yn gyntaf o llongyfarchiadau mawr I chi. Gwilym, na I ddechrau gyda ti. Sut ydych ti'n teimlo? Dwi'n just mor sioc, dwi'n just mor diolchgar i'r Urdd a pawb sy'n wedi cefnogi fi trwy'r proses. Diolch yn dda iawn. Be amdano ti, Seb? Ti'n edrych I sioc, achos I fi, ti'n edrych yn really cool. Fel dwedodd Gwilym, mae'n sioc fawr a bod ar y camera S4C am y tro cyntaf ac yn cymryd rhan mewn yr Eisteddfod ac yn ennill medal. A be mae ennill yn golygu I ti yn bersonol te, Gwilym? Dwi'n just mor hapus I fod yma. Des I o Gaerdydd bore yma a dwi'n just mor hapus I fod yma. Diolch I athrawes Miss Morgan pwy sy'n just anhygoel trwy y cyfan o'r proses. Wel, gan bod ti wedi sôn am Miss Morgan, fe rhaid I fi ddod â hi mewn. Mae rhaid bod ti'n hynod o brod I Gwilym. Mor falch ohono fe, mae wedi gweithio mor galed ers ymuno o'r ysgol yn bod 17, ond mae fe'n just dwliau'r Cymraeg a fi'n mor falch mae wedi ennill hon heddi a mae pawb yn gallu gweld pa mor anhygoel yw e. Ie, a mor angerddol dros Gymru hefyd. Yn union. Sydd yn wych wel. Seb, be oedd rhaid I ti wneud? Beth mae rhaid I fi wneud? Ie, beth oedd rhaid I ti wneud I ennill? Wel, gwneud yn dda yng Nghymraeg, dysgu llawer o mynd ymlaen yn Gymraeg. A ges pryd o ti wedi bod yn dysgu Cymraeg? Pryd nes ti ddechrau? Sawl o flynyddoedd yn ôl, yn 2017 rhwng, ar-lein fel dwedodd, ar-lein dechreuais I, ac nawr dwi'n cadw ac yn ymarfer pryd bynnag gallai. Wel, ti di wneud yn arbennig o dda da iawn, Seb. Mae rhaid fi jyst ofyn un cwestiwn sydyn iawn, Gwilym. Nes ti gyfweld â Wyn Jones, be nes ti ofyn I Wyn? Wyn oedd neis iawn. Roedd e'n really neis. Gofyn nes I beth mae nhw'n meddwl am y datblygiad o'r iaith Cymraeg a sut mae nhw'n meddwl am gwisgo'r crys rwyfin ar y cwpan a rygbi yn Japan yn 2019. Roedd e'n neis iawn. Wel, ti'n ma be, da chi neis iawn a ddylsach chi fod yn browd iawn o'ch gilydd. Da iawn chi, daliwch ati, da chi'n neud yn wych. Diolch yn fawr iawn am sgwrs. Diolch yn fawr.